Putri Renata R. Muluk yang dikenal sebagai Chef Renata, dikenal sebagai juri dalam MasterChef Season 5. Dari situlah namanya mulai diperbincangkan masyarakat tanah air. Berprofesi di dunia kuliner dan televisi, Chef Renata pun memiliki penghasilan lebih dari cukup. Dari situlah ia bisa memiliki sebuah rumah bergaya minimalis yang memiliki desain unik. Beberapa tampilan rumah Chef Renata sempat ia pamerkan sendiri melalui potret-potret di akun Instagram pribadinya, @renatamuluk. Rumah impian. Diketahui, rumah Chef Renata yang ditempatinya saat ini merupakan salah satu impiannya yang berhasil diwujudkan. Sejak kecil. Sewaktu kecil, Chef Renata pernah menggambar rumah yang di sekitarnya terdapat pohon dan ayam.